Inuiattut ullorsiornitsinni TV-kkut toqqaannartumik aallakaatitsinigut naggaserlugit Hotel Ilulissaninngaanniit maanna aallakaatitsisussanngorpugut. Nunatsinni sumiiffippassuarni assigiinngitsunik ullumi aaqqissuisoqarpoq. Ilaminiinnannguilu minutsini 40-ni tulliuttuni ilanngutassiatut takutillattaartussanngorpagut. Aamma maani toqqaannartumik aallakaatitsinitsinni pulaartoqartarumaarpunga. Inuiattut ullorsiornerup unnukkua Hotel Ilulissaninngaanniit aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siulliit Qaqortuminngaanneerput. Utoqqaat Peqatigiiffianninngaanniit inuiattut ullorsiornitsinni tamassi pilluaritsi. Pilluaritsi. Ja, nunaqqaterput, kalaaleqaterput Danmarkimiittullu tamassi ullorsiornitsinni pilluaritsi. Nuannaasuusi, uanga aamma nuannaasaqaanga. Qujanaq. Hallo, Qaqortormiit. Nalliuttorsiornitsinni pilluaqqaarpassi. Ajunngitsumik qatanngutinnguakka. Isiginnaarassi. Pilluaqaaratta. Tamatta aamma utoqqarniarmiit najugaqatikka pilluaqaarassi. Inuiattut ullorsiornitsinni tamatta pilluarta. Ja, pilluaqqusaasullumi inuiattut ullorsiornissatsinni inatsisissatut tamanna. Sineriammiitsunik qallunaat nunaanniitsunillu navinngisatsinnut. Tamanna, tamanna, ila, ila tamanna. Qujanarlu. Inuiattut nalliuttorsiornitsinni tamassi Qaqortoq Timersortarfianinngaanniit pilluaritsi. Kalaaleqatikka inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi. Nuann. Qujanaq. Ilaqutakka tamarmik sineriak tamaat Danmarkimiittullu inuiattut ulluanni pilluaritsi. Ja. Inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi. Inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi. Taamatut. Kalaallit Nunaat ullortornersiornitsinni tamassi pilluaritsi. Inuiaqatigiit kalaallit inuiattut ullorsiornitsinni tamassi pilluaritsi. Qaqortuminngaanniit. Suli Qaqortumiiginnarallalaassaagut, tassa inuiattut ullorsiorneq eqqorlugu inuuissiortut inuuissiorlualaavittarput. Inuimminik inuiattut ullorsiornermik pingaartitsisoq Qaqortumeersoq ullumi 55-iliisoq suleqatitta ullumi malinnaaffigaa. Ullortunersaq aallartinneqaaq. Tainivinnguaq. Ukiut tamaasa, tamagaasa taamaalillutik aallartittarput. Ullaat arfineq-pingasut. Kommunip silataa malinnaajartut. Otto Kielsen inuiattut ullorsiornermi inuuissiortarpoq. Ullumikkut 55-iliivoq pisarninilu malillugu ullaaq arfineq-pingasunngunnginnerani kommunip allaffiata silataanut pisunut malinnaajartorpoq. Taava ullumi 55-iliivunga, 55 angisoorsuasivakka. Ullormi aasiit nuannersukulamik aallartipparput. Inuuini inuiattullu ullorsiortarneq pingaartitariamiuk inuiattut assuutiminik assuartarpoq. Ja, tassa sapinngisamik juunip 29-ani ullaakkut pinaat tamaasa, annaa Qaqortoqartarpunga maanga imaat kommunip silataata tungaanut malinnaajartorlunga. Otto ullumikkut sulisartut peqatigiiffiata katingataanik katingatilisaartinneqarpoq. Oqalugiarnerit, erinarsornerit allallu malinnaaffigai. Inuuissiortorlu pilluaqqutillattaavoq. Kommunip allaffiatalu silataani takkussimasut tamarmik kalaallit kaagianik illulerlugit kaffillerfigineqartarmata Otto Kielsenip nammineerluni kaffillernissani pisariaqartinneq ajorpaa. Tassa kommuni inuuinni kommuni kaffillertarpoq. Ja. Tassa uanga tassami imatut ileqqorisarsuunnginnakku nammineq kaffillerlunga ulloq naagallugu malinnaasarpunga. Illoqarfimmi malinnaanerusarpunga tamaasa malinnaaffigalugit. Taamaakkanik inuuissiorluartarsimassaqaat? Ja, tassa inuuissiorluartaqaanga. Ilaanni siallertarpoq, ilaanni seqinnarissuaq. Ullaaq qulisimalaariarluni maannakkut seqinnuiartuarpoq aasiit nuannivippoq. Kommunip allaffiata silataani pisut nalunaaquttap akunnerata ataatsip missaani ingerlanneqareermata Gertrud Raskip oqaluffia qanaqimmat piumasut naalagiartarput. Otto Kielsen ullumikkut pisarnermisut aamma naalagiaqataavoq. Ullortumik pingaarteqigakku aamma pisariaqarama naalagiarneq tassami. Aallartilluarnissaanut kissaatiginartarama aamma nuannersukuluusarama naalagiariarluni qamangunaatut pissarsinartarama. Anaanagigaluara. Otto Kielsenip ullaap tungaani pisut malinnaaffigereeraangamigit anaanagigaluami ilerra aamma ujakkassallugu puiorneq ajorpaa. Sooqaqa aamma anaanaga aamma eqqaamasaqigakku. Naalagiaraangat ilioqarfiliartarpunga, ilioqarfimmi ilaquttakka tulleriiaallugit ornerattariartarpakka. Aamma eqqaamanartarami. Ilaanngitsoorneq ajorput aamma taanna. Taamaalillunilu Otto Kielsenip inuuini inuiattullu ullorsiornini ataatsikkoortillugit nalliussisinnaanngorpai. Taamatut malinnaaruinnartarpunga soorunami ima, ukiut taakku ingerlaneranni sulisissaanngikkaangama timersortarfimmi nuannisarluartaqaagut. Soorlu aqagu kisianni sulissagama soorunami unnummut eqqissiviillunga atissamaarpara inuia timersortarfimmi. Malinnaarujuusuunga. Ullorsiornitsinni ulapputeqartartut aamma tassaapput politikerit. Tassa Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Charlotte Ludvigsen ullaaq Nuutoqqamukanngilaarnerani aamma malinnaavigaarput. Godmorgen. Godmorgen. Tamassa isoriarlusi. Inuit ullorsiornitsinni pilluaritsi. Qujanaq illillu. Qujanaq. Godmorgen. Godmorgen. Ullaaq nalunaaqutaq arferngup qaangilaarpaa. Borgmesterilu kommunimut ullaakkorsioqataajartornissaminut piareersalereerpoq. Ullaarnani makiaarujussuarlunga tassa pikillunga aallartippunga. Ulloq kiisami qilunaarisimasaq takkuppoq. Pissanganarlungalu. Aamma immaqa pissangariarama sinnarlulaarlunga iteqqajaalaarlunga. Soorlu inortualiivillunga. Charlotte Ludvigsen 2019-imi juunip aqqarngani borgmesterinngorpoq. Ullualunnguit qaangiuttut inuiattut ullorsiorfimmi oqalugiartussanngorpoq. Ukioq kingulleq coronavirusi peqqutigalugu inuiattut ullorsiorneq allatut ingerlanneqarpoq. Taamaammat maanna ileqqoq malillugu inuiaqatigiinnut aappassaanik oqalugiarnissani pissangassutigilaarpaa. Noraarpai allanngortinnikuu. Isigiuminartuunissaq. Taanna pingaaruteqartarpoq. Ulloqartarpugut soorunami. Ima isikkorikatalaarlunga salla. Kisianni pingaartittarpara ima naturaliunissaq. Pinnersarulorpallaarnani. Nalunaaqutaq arfineq-marlunngoriartulersoq borgmesteri kommunip allaffianut ullaakkorsioqatigiittunukarpoq. Ingerlaarnitsinnili oqalugiaatissaaq puigorpara. Aqqutaata affaa angugaluarlugu aamma uteqqittariaqarluni. Sulili ullaakkorsioqatigiinneq ingerlammat borgmesterip angumeraa. Massakkut peqatigiiffiit assigiinngitsut peqatigalugit kommunalbestyrelsimi ilaasortat ullaakkorsiussuugut qamani. Godmorgen. Godmorgen. Nalunaaqutaq arfineq-pingasunngoriartorluinnartoq puiseqqaaniuttut aallarnissaminnut piareersimapput. Borgmesterip oqalugiarnissaa qallivoq. Assigiinngissuseq taanna nukittuffigigipput aammalu akuerisariaqaripput, uagut inersimasut siuttuusariaqartugut. Qaniippi? Ai. Nuanneq aamma inupparparparparpar. Minutsit 15 missaat. Qangami taama. Qaangiummat apotekerilisimammat tassi massakkut piffissaq taama. Pilluaqqusisunik maanna takusaqaqqilaarfissanngorpoq. Tamatumuuna Maniitsumiit. Nunarsuarmi sumiikkaluartulluni kalaaleqatikka inuiattut ullorsiornermi pilluaqquakka. Inuiattut ullorsiornitsinni pilluaqqorusuppakka meeraallunga nunaqqatikka, Qeqertarsuatsiaarmiut aamma Atammimmiut, ullorsiortarnigut ullormi tassani eqqaamanartaqaat, nuannisartarnigut, nerrittarnigut maqaasinartarput. Taavalu Nuummiut pingaartumik erinarsoqatigiit Nipi ullumi uani ullut imartoorujussuartut eqqaamasarpara, nuannisartarnigut, illartarnigut, erinarsortarnigut maqaasisarpakka. Taavalu Aqqaluga Nuummiittoq aappaa paniallu ullorsiorluarnissannik kissaappassi. Taavalu Danmarkimi aanaga kinguaavi Jorngukka ilaqutaalu tamassi ullorsiorluarnissassinnik kissaappassi, maqaasinarpusi. Taavalu Maniitsormiut ullorsiorluarisi. Sinerissamilu tamassi, kalaallit tamassi ullorsiorluarnissassinnik kissaappassi. Inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi, neriuppungalu ulloq atorluarissi. Aammalu neriuppunga sinerissatsinni sila nuannerlunilu atoruminartoq. Ullorsioqataalluarnarnerussaaq. Ippoq Emili pilluaqquara, Ilulissani pilluaqquara, Aleqa Nina pilluaqquara Nuummi, Nuukka Marlu pilluaqquakka, tamassi pilluaritsi. Taavalu maanna Naalakkersuisut kulturikkut ukioq manna nersornaasigaanut tunngasumut ilanngutassiamut saassaagut. Aqqutit persuanartut oqaatigigukku immaqa amerlanerpaat nalussagunanngilaat kina pineqarnersoq. Nersornaasigaasup nuannarinnitsivissua pissangasoq peqatigalugu ullaap tungaa pilluaqqusiartoqatigaarput. Pissanganaq, naa ilumut uanga nuannaarnerup pianni peqarpunga imaattoq. Inuttannguata nipilersuukkat nuannaringaakkakka. Ila nersornaatisissutigimmagit, nersornaatisissutigisussanngommagit. Tassalu siullermik Mads Grønvold. Yay! Yay! Maase, maase, maase. Minnerunngitsumik radiokkut nittarsaasilluartorisimasara Stina Skifte. Qujanaq ikinngutaalluarnerni. Pilluallaaq. Suu aamma eqqaaga. Annguaraarsoq. Pilluangaangaannaaq. Qujanaq. Naatsutan. Qujaffigisariaqartut. Naa. Taamaattussaanngikkaluaq. Nuannaarpunga. Nuannaarpunga. Eqqarnillumi tupaatsinniaraluaratsigu. Sunaaffa taaniarit, sooruna taama? Imaanngilaq ajuutiginngilanga. Qujaginermut. Nittarsaattaraminga inoqatsinni. Suummi taava taama nuannaritigigaanni pilersukkatit? Ajuutiginnartarassuugut. Tassami ilaanni pilersugai uanga tusaallugillu tassa timera aallartarpoq. Imaattoq. Eqqarsartarpunga immaqa uagutsinnut kalaallinut suliaasimagunaramik assut tiguartinnartarpoq erinai. Kisianni minnerunngitsumillu aamma taalliai. Taalliai uanga tupinnartorujussuartut isigisarakkit. Oqaatsit qanoruna katitersimaneri. Qanoruna ililluni tamakku nassaarisarai eqqarsartarlunga ilaannikkut. Starstruckernermi. Qanoruna ililluni nassaarisartuni? Soorunalimi eqqartorniagaq oqaluttuat takusarput ilaa kisianni qumartikkaanni pingaarnerit tigusariaqarput. Soorlu suu? Massakkut taalliarissagukku sunartaa kisiat minissagakku. Ila. Sinnera tamaat kaseerukku. Taava isitit kisinngorussimallugit. Isummakkut pakkuttarakkit. Tassa eqqumiitsuliortuissuaq. Tassa taama oqartussaagami isumaga malillugu. Aap, ilaavu. Taava tassa ingerlaqqissuugut. Maaniippunga asavakkit. Naggataatigut immaqa taanna aqqutik persuanaq nuannarineqartorujussuaq aamma Stinap assut nittarsaalluartarpaa. Qanoruna taanna nassuiaqqilaarsinnaagit taalliarisimasut? Oqanngilluinnassuunga. Ima ilumoortuugami tunngaveqartuugami maaniinnaq oqallisigisinnaanngilara. Taallamiippoq annikkusutakka. Allatut oqaluttuassaanngilaq. Takorluuinnarninni. Kulturikkut nersornaatisisut aappaat tassaapput atuagassiamik Neriusaamik ingerlatsisut taavalu kajumissaatinnattuuvoq Seqinninnguaq Lynge Poulsen. Maannalu maani nikorfaqatigaaq qimussertartoq Ville Siegstad, tassa illit 2017-imi aamma Naalakkersuisuninngaanniit nersorniarneqarputit. Taamatut nersorniarneqarneq qanoruna misiginartoq? Aallaqqaammut misigisaq maannaanngitsuuvoq, tupannarpoq, nuannerpoq, taama akuleriipput, taamaattumik aamma naggagassaanngitsutut isigisarpara taamani neqeroorfigineqarluni taamaaliikkusuppit imaluunniit taamani. Kisianni taamani eqqarsaatigilluariarlugu akuersisimavunga. Taavalu taamani nersornaatisinikuullunga 17-imi. Joo. Tassa taava nalunngilatsigit qimussertoqartillugu, Avannaata Qimussersuaqartillugu, siulliit ilaanniittuaannartarputit, maannalu 76-inik ukioqarlutit. Sulilu qimusserneq nuannaralluinnagaralugu. Taanna qimussernermik nuannarinninnerujussuup suminngaanniit aallaaveqarpa? Tassa soorunami angajoqqaannik taanna aallaaveqarpoq. Qimussertussanngorlunga perorsarsimagaminnga taamaattumik massakkumut qaarluni qimussersimatigigaluaraangama aqagu itertarpunga qimusserusulereersimallunga taamaattumik nuannariuaannarpara. Joo. Taava tassa aamma qimussertarnerpit saniatigut allanik soqutigisarpassuaqarnerpit saniatigut aamma peqatigiiffilerineq aamma soqutigilluinnakkavit ilagigaat paasivara. Aap. Tassa una peqatigiiffik pinngikkallarmat kommuni aalajangiisuuni 1951-imi siullerpaamik sukkanniunni maani. Taannalu Ilulissani sukkanniunneq massakkumut suli ingerlavoq. Taanna pisarluni taava 75-imi akulerussimavunga tassunga sukkanniuttartunut. Taavalu massakkumut ukioq mannamut allaat ukiut tamaviisa taanna suli ingerlallugu. Taamaalillunga suli ingerlappara. Ippassaani tassa oqaluukkatta aamma oqarput tassa kinguaariit pingasut ingerlaneranni qanoq qimussertarneq ingerlatereersimallugu. Aap, tassa generation oqartarnerat tamassi. Aap. Generation pingasut massakkut pingajui ingerlapput, tassani akuuninni aamma inuusuttut unammillugit nuannarisorujussuuara aamma qimussertartut kikkulluunniit tamaasa torragisarakkit, taamaalillunga assut nuannerpoq. Generation pingasut akuuffigalugit. Aap. Tassa maanna aasarissoruttoraluarpoq kisianni tassa ima upernarartuleriarpoq tassa Avannaata Qimussersuaq ingerlanneqartussaavoq. Qaqugukkut taava piareersalissavit? Qimmilerianik ullut tamaasaarpoq Ilulissani. Soorunami taamani kissaartortillugu imaattoq. Pituffii taavalu imii nerisaqarneri. Tassami uanga qimmileriaatsinni ullut tamaasa qimmit nerisariaqarpoq. Taava imerfii imaqartariaqarput. Taamani kiatsillugu, kissaartortilluguluunniit taama. Tassa taanna qangali ileqqorivara. Qanormi taava naggataatigut una ukiut sisamat qaangiuppata tassa 80-inik ukioqalertussaavutit. Qaqugu tungaanut qimussertarnissat takorloorpiuk? Ukiut qassit qaangiuppata? Tassa ukiut sisamat qaangiuppata 80-inik ukioqalertussaagavit. Aap. Taava qaqugu tungaanut qimussertaarnissat takorloorpiuk? Takorlooruminaapput taanna, takorlooruminaattorujuuvoq uanni. Soorlu timera ajunngikkunik, nukikka ajunngikkunik takussuarput. Soorlu oqarsinnaanngilanga taamanna ukioqarlunga ilaassuunga. Kisianni utoqqaliartorluni soorunami nukiit apeqqutaanerparparpaajupput. Taamaattumik nalunarpoq qaqugu. Aamma uninnissara suli naatsorsuutiginngilara soorlu ajunngikkuma. Aap. Ville Siegstad, qujanarujussuarlu periarfissaqarfigatigut, siunissami nalunnginnerpaaq kissaappakkit. Qujanaq. Tassa maanna ilanngutassiami takusaqaqqilaassaagut, inuiattut ullorsiorneq aamma pisarnertut Sisimiuni assigiinngitsorpassuarnik aaqqissuiffiuvoq. Pisullu ilagaat kaagiliullaqqinneqqusaatsitsineq, Mamarunarluinnartunik kaagiliortoqarsimavoq ajugaasunillu toqqaasoqarmat Sisimiut TV alakkarteripput. Kaagerpaalunnguit suliarilluagaarpasillutik kusassarneqarluarsimasut mamarunarluinnartullu najukkami ataatsimiititaliap aaqqissugaanik kaagiliullaqqinneqqusaatsitsisoqarmat peqataasut 13-it kaagiliatik ullup qeqqa sioqqullugu Taseralimmut eqquppaat. Pitsaanerpaallu pingasut toqqarneqannginnerini nalilersuisussat misissuataaqqaarpaat. Taakkulu ilagaat ukiut 50-it sinnerlugit suli maannamut tiggaliortuusoq konditoritullu aamma ilinniarsimasoq. Eqqunneqartut naammagisimaarnarput taavalu suliarineqarsimaneri aamma alutornarlutik suliarineqarnermikkut ajornassusai qaffasissorujussuunngikkaluarput. Kisianni kusanaqaat inuit, qanoq oqartarnerattut amatørit, suliarisimasaat. Kisianni kusanartorujussuupput aamma ilaatigut suuneri ilisarnarput. Ullorsiornitsinni tamassi qamanga pisumik pilluaritsi. Janni, Ilse Kaaleerarlu nalilersueqatigeereermata nalunaaqutaq ataatsimut tanneq qulingiluanngortoq inuppassuit kaffisoriartortoralugit ajugaasunik suaarutiginnittoqarpoq. Taakkua pingasuullutik assorsuaq nalornisimapput, kina ajugaasanersoq, kina nummer to-usanersoq, kinalu nummer tre-usersoq. Kisianni pillutik tassa aalajangertukassaavaat. Nummer tre-nngortoq saqqummiunneqarmat taassuminnga kaagiliortuusimavoq Sofia Lennert. Sofia Lennertigut silamiippoq. Hej. Nummer tre-voq Sofia Lennert. Nummer to-nngorpoq Regine Dahl Thorleifsen Kajus'en, taassumalu kaagiliaa alutornarluinnarpoq, kamiit pinnersaatitut qalliussimagamigit ullorsiornitsinnut tulluarluinnartumik. Regina, sooruna taamaattumik kaagilioravit? Kalaalerpalukkami. Ja. Kaagiliullaqqinnerpaarlu kingulliullugu saqqummiunneqarpoq. Susanne? Susanne. Susanneli isersimasimanngilaq, qanorlu kinguliaqarnersoq paasinngitsoorparput. Taanna kuannerni kaagiliarisimavaa alutornartorujussuanngorlugu pinnersarlugulu, mamartumik, oqittumik taama dommeri oqarput. Aana kaagiliaa. Iluttaapeqanngilaq. Kaagip pitsaassusia nalilersussagaanni suut isiginiartariaqarnersut suli ajugaasunik toqqaasoqanngitsoq tiggaliortup ima oqaatigai. Teknikkikkut suliarineqarsimaneri taavalu atiminnut naleqqunnersut taavalu mamassusai. Soorunami. Kaagersuaq ammarput, tu, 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 tu. Kaagillu naggataatigut tamanut sassaalliutigineqarput. Maanna nunaqarfiit ilaanninngaanniit ilanngutassiamik takusaqartussanngorpugut. Tassa Akunnaami qangaanerusoq ullumikkullu inuiattut ullorsiornermi ileqqut aamma ullumikkut susoqarsimanera ilanngutassiami maanna takussavagut. Ullaaq Akunnaami arfineq-pingasunut katersortarfiup silataani erfalasup amuneqareernerata kingorna nunaqarfimmi ileqquusoq malillugu katersortarfimmi ullaakkorsioqatigiittoqarpoq. Ullumi ulluilli qanoq takorloorpiuk atuissinnarlugu? Uagut ullumikkut inuiattut ullorsiornitsinni ulloq peqataaffigalugu atorusuppara. Aamma taamaattuaannarpoq inuiattut ullorsiortalerattalu. Atortarparput peqataaffigalugu. Nuannertarpoq aamma. Regina Olsenip aperaara ullumikkut ullup kalaallinut immikkuullarissuunera arlaannik pingaartitaminik suugaluartumilluunniit ileqqutugaasigut isummersuuteqarfigisimanera. Soorlu ullaaq tusarnaarpara ima raatiukkut aallakaatitaq tassami inuiattut ullorsiorneq aamma qangali pingaartittarpaa ullortuneq aammalu ullukinneq. Taakku qangali qangarsuarput kalaallit siulitta pingaartittarsimavaat. Nuannersumillu aamma taamanna immaqa nereqatigiinnikkut ataatsimuualaarnikkut atortarsimallutik. Inuiattut ullorsiorluni persuarsiutiginninneq aasaq manna 36-ssaanik ingerlanneqarpoq. Ukiullu taakku ingerlanerini ullortunerup persuarsiutigisarnerani ileqqut allanngorsimanerpat. Tassa taamanili aallartimmat eqqaamasannik uanga ullaakkorsioqatigiittarpunga ikani allaffimmi, ila massakkut katersortarfimmiunerusarpoq qamani. Piffiginnerusarami aamma taqqanna. Taavalu uani aappalaartoq katersortarfiup eqqaani amuinnartarlutigu. Taamaattumik ualikkut silaqqitsillugu tassa ileqqoriinnartarparput meqquarissumut ingajartoqatigiinni imaluunniit pikani inussukasimi imaluunniit kanani arsaattarfiup eqqaani. Apeqqutaasarpoq inuit kikkut qanoq aaqqiiumaarnersut aammalu peqataasut taamanikkut peqatigiiffeqarluarallarmat aallartinnerata nalaani suleqatigiikkuutaartarami taamaattumik assigiinngitsorpassuarnik soorlu sammisaqartarnikuupput. Akunnaami ullaap tungaa qulisimammat ullullu siuliani masannartuliingaatsiarnikuulluni meqquarissamut ingaaseriarnissaq katersortarfimmut nuinnarneqarpoq. Taamaakkaluartorli angoqqaanniunneq amerlanerpaanillu aalisagarniunneq ingerlanneqarpoq. Naatsorsuutigaara malinnaarujussuallunga kikkut angoqqaarnersut aalisagarniat kikkut pisaqarnersut malinnaarujussuunga. Assinillu aamma saqqummersitsisoqarpoq. Tassa timmiarussat uumasut assigiinngitsut qimmit taava nuna naasut assigiinngillat aamma anorersuut tassa, tassami aamma una aamma, una uanga tamanut meeqqanut. Una meeraanngikkaluartullu aamma inuit karsiusannguamik inuit ujaasisarami, nuannersuuniartut. Pilluaqqusisunik takusaqaqqilaarfissanngorpoq. Tamatumuuna maani aallakaatitsiffigisatsinniit Ilulissaniit. Inuiaat ullorsiornissi pilluaritsi! Inuiattut ullorsiornissi tamassi pilluaritsi! Hej! Inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi! Inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi! Sinerissamiittut ilaquttakka tamassi. Aamma ilissi pilluaritsi. Inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi, ullorlu atorluarisiuk. Ullorsiornitsinni pilluaritsi. Maani hotelimi aallakaatitsiffigisatsinni pisortaq maanna nikorfaqatigivara, tassa Karl Sandgren, ulluinnarni Aakattak tamassa. Qujan. Tassa Aakattak, manna hoteli sapaatip akunninngulerpoq tiguassiuk, ullut qanoq ingerlanikuuppat? Tassa ullut sakkortuumik ingerlanikuupput. Ulapinnikuuvugut tassa siornatigut tassa una eqqaalaassavara, piareersarfissarput. Ja, qaammatit missaappajaanikuuvoq kisianni tassa 22-inneq piareersarfissaanikuuarput. Taamaammat kisianni tassa sulisut pitsaagallartillugit ajunngitsumik aallartippugut. Suu. Tassa aamma tamatta nalunngisatsitut aamma corona taanna ilungersunartorsiortitsisorujussuummat kikkunnut tamanut aamma ilissinnut aamma soorunami eqquisisimammat. Maannamut qanoq inissisimavisi? Nå, aamma tassa ajunngilagut piareersimaffigivarput. Ila una hotelersuaq tassa ukiorpassuit ukiut 50 napasussaavoq, atoru ukua qaammatimininnguit taamanikkussamut ajoqutaasiminavianngillat, ajunngilaq. Suu. Taava maanga tassa hotelimut nutaarluinnarmut, isertusi immaqaluunniit unnuiartorusuttut, suninguna misigisaqarsinnaasut? Tassa soorunalimi, hoteli kusanartorsuaq, kisianni tassa immaqa annerpaaq sulisut, sullissilluarusuttut maani misigisinnaavaat, tassa taanna immaqa annerpaajuvoq sulisut. Taanna ima uagut tassa maani hotelimi najugaqarpugut, marlunngornermilu tikilluta aamma, tikikkatta malugisinnaavarput suna tamarmi naqqaninngi tassami suna, piffissaq kingullerpiaq atorlugu aamma maani piareersartusi. Kisianni malunnarpoq aamma suleqatigiit atasoorujussuunnguatsiartusi. Ja, tassa sulisut ukua, namminneerlutik allernikuupput, tamakkulu uagut aamma nuannarisorujussuuagut namminneq piumassusertik atorlugu takkuttut. Taannalu aamma iluatsilluarpoq, taava aamma piareersarluariaratta ullut 14-it suleqatigiittut qanoq suleqatigissanerluta, pikkorissarluta, førstehjælp, hjertestart, tamakkua uatsinnut tassami imaaliupallalluta. Ila taamaammat aallartilluartorujuuvoq aamma suleqatigiinnerput pitsaaqaat. Taava tassa una aallartipiloorneq aamma tassa coronalu aamma pissutigalugu arlaatigut tassa qummut aallariarluarniarlusi qanoq iliorpisi? Ja, tassa piareersarluarnikuuvugut ukiorli kingulleq, ukioq ataaseq sinnerlugu nunarsuarmi soorlu angalatitsiviit oqaloqatigisaqattaarlugit sukataarnikuuvugut. Massakkullu tassa aamma taakkua takkutissaqqaarput, ila aamma suliassaq suli taamatut ingerlavoq. Ila taamaammat ujartuigaanni aamma takkutissapput. Tassa hotelimi unnuiniarlutik bookerisimasut amerlavallaarujussuanngitsut qangami tusagassiuutitigut aamma oqaatigivaat, maannakkut qanoq ippa? Naamik, tassa massakkut inniminniisut amerlisupilussuupput aamma malunnartorujussuuvoq aamma nunatta iluaninngaanniit aamma maani konferenceafdelingeqartussaagatta. Taanna aamma ajunngitsorujuuniarpasipput, tassa illoqarfiup qeqqaniippugut, tassa aatsaat ila konferencerfigalugu aamma pitsaagunartoq, aamma pitsassuarnik atortoqarpugut. Taava tassa massakkut piariillattariartuarput hotel tamakkiisumik, qaqugu piareeqqinnaassava? Tassa neriuppugut ulluni qanittuni, tassami immaqa neriuppunga sapaatip akunneri tulleq. Tassami pingaarnerpaarpaat piareersimassasut. Suu. Kisianni tassa inniminniisoqalereersinnaavoq tassa massakkut. Aap. Hotel Ilulissani pisortaq Karl Carl Sandgren, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Uattaaq qujavugut. Tassa inuiattut ullorsiorneq aamma maani Ilulissani assigiinngitsunik ileqqoqarfiuvoq, soorlu ataatsimoorluni siaasaaqatigiinneq. Ullortunersiornermi Ilulissarmiut maani Sermermiut tungaani kalaaliminertuunneq siaasaanerlu ileqqoraat. Tassa akuusarpugut ilaqutariit Torfikkullu kalaaliminerpassuarnik nassarluta. Siaasaanngikkaangatta uutsisarpugut. Taamanna ataatsimooqatigiinnerup suna immikkuullarissutigiva? Tassa ullumikkut pingaartaatigilaa inuiattut ullorsiorneq. Inoqarluartillugu qanoq. Soorlu nuannernerusartoq. Ilaqutariiaallutillu ataatsimoorlutik tamulungassaaleqineq ajorput. Ilaqutariittut qanittarput, taanna misinnartarpoq. Ilaqutariiulluta ataatsimoorluta nerrilluta. Nereqatigiilluni nerilluarnarnerusarami. Torfikkormiut killutigut ingaasarlutillu siaasaasut allat allatulaaq siaasaapput. Aa, suu. Qissaruna siallialulaariarnikuuriarmat. Qisussat masassagunarmata taanna nassaratsigu. Ajorpallaanngilaq, pisianngilaraluakku anorsaalummat ikumatiniarneri ajornalaassasoralugu. Inna ajunngilaq. Inuiattullu ullorsiornerup immikkuullarissutaa Piitap ima nassuiarpaa. Immaqa ingaasariarneq annerusumik atassami siullertut taava ilaqutariittut ataatsimoorneq. Nunaqqatigullu ataatsimooqatigalugit. Ulaava iggatassarpassuaqarpoq. Taamaammallu siatsiveerannguamut siatsinani allamut siatsisalersimavoq. Ikakkami ilaquttakka. Taava killuunniitalernikuugama ilakka qamittuartuinnaasarami. Suu. Ilaquttagut sinerissamiittut inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi. Taavalu kalaaleqatigut tamaasa. Tamassi pilluaritsi. Qatanngutikka ilaquttagut tamassi. Inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi. Usorissaalaarpassi ingaannik. Naa. Taamaasilluta inuiattut ullorsiornitsinni TV-kkut toqqaannartumik aallakaatitsisaqattaarnagut tamaanga naanialissavagut. Neriuppunga ullorsiorluarsimassasusi ajunnginniarisi aammalu aasarsiorluarisi.